silkiin tun silkii banaa jedhaniin banaa tadhiirti hundinuu intalata namni jaallanne jetteetti bilbiltu haloo faaxum kuniis yoon irraa harkadhe je'eeqa amma silkiin isiin tun ajandaa ni qabdi hin qabdu qa guyyaa heerumte silkii ganda dubrummaa qabsitee silkii ganda gartee haadha manaa jettee bitatu qabdi masmar shamarree tiyya waaniin jedhu kana gurra na caqas qilleensa irrattis warri na caqasulaa warri waa muree gadhiisu tokko ni jira warri qiqqaa'u da'awaate qiqqaa'ee muree hafet takkanaa tanaas muraati wal bira geessa dhalaan silkii yogguu dubrummaa qabdu heerumnaan masmarri san kasiitiin masmara dardaraati balleeysu qabdisa jaarse yogguu harkatan jaarse irra deemuu dhiisa yaa dubartii aawwadaay keessattuu dubartii ulma baha magaalaa geeffatu jiru dubartii ulma baha mana saahibtitti isii qarshii 8,000 dura erguu jirtu ulma baha baatii 4 huccuu quduraa rabbii hidhattee teessu huccuu jaarsaan firraa ittiftu ta dalagaa dheefateessuun ta ittiin axmixii nyaattuun nin beekaa bar quturii isaaniitiin quba qaba ni akkasii miti jii gaafadhu ulmaa sii taate ati hogguun ifi gartee nyaatanii ichi gabbaan ati ulmaan sii taate dhugatti moo dhugatti ati sii taate magaalaa tam geessinee gurguru yaa sii taateef hin taane kanaaf hoggaa dhiinni namarraa dhaabbatu ulmaan dhumee salaata eegaluudha qaba yoo dadhabde teessee salaatuudha gartee qabdi shari'aa walitti hin laaqinaa kanaaf shabaaba keenya akkaataatti fuutan shari'aa laalladhaa fuudha dubareen teenya akkatti heerumtu shari'aa laalaa akka shari'aatti heeruma veeloo magaalaa dheeyxanii kireessina qaama qullaa aruusni keessan hin galin jallaabiyaa kaayyadhaa gala san gubbaan akka sunnaatti niqaaba kaayyachuu ni dandeessi niqaaba ka fuula dhoosu sunnummaa bakka ittiin dhalaarraa oowraan ta'in shanacha lamaanii fi gartee fuula bakka ittiin dhalaan mul'isuu dandeessu kanaaf gandeejina biyyaa kun hedduudha gartee fagoodhaa warra shari'aa eegate rabbii sinaa taasif warra shari'aa eegate rabbii sinaa taasif ammata soomana boodaatii fi haasawni kiyya kun akkuma reefu dhaamsi soomana boodaa maal fakkaata jaam hedduun amma shayxaanaa hidhamee jira waa dhalatti harka laatutti hin jiran akkanumaami dhalatti harka laataa hin jiran ammoo soomanni yogguu ga'e abbaan murraa deemire nagayaan dhuftee jee kiiloo sukkaraa qabatee itti dhaquu jira guyyaa iidaa ammamu harma keessa ta'anii eenyu masjiida isaa bilbiloo aboo dhalaata fuutan malee taan tana maaliif dubbiftan silaa isin mee wohuma dubbiftaniif bichaa naa hima amma isin dhama'ummaa keeysan boo nutis warra zamanaa wiidhaabee namni isin gurgurtan hin jiru namni isin qoola ija keessanii deemtan hin jiru takka waan isin dalaydan bee nama bultii namaa balleessuu dardara kana keessa jira intala takka niin jaalladha jettee silkii siirraa qabatte bar akkitti silkii fudhattan isinii kun ummata fitinaa naadan waliin je'uunii bar saayibtittii sii bira dhaqee namaa ibulu barbaadamee silkii sii ni qabdaa jaa namaa barbaada ifirraa akkattichi dhiibu gartee takkaa makiinuma keessa wal harkan way silkiin numa biriitti meeqa bitte je'eetuma akkana la tarkaa godha mee koodii irraa bane tasaarratti ichi ergate silkii hangana takkaa'oo urjii takka
masalaalii tuqi dhageessi okay silkii qaboochi deebiseefi boodaan halo ana qaree maqinaa isa wala garreessanii silkii fudhadheettiin himne laa silkii fudhadheettiin himne achuma urjii tuqee takka taraa sadii tuqee masalaala gabbu'ee irrabbe ol facaafteef ka silkii intala keessaa fudhate ookee jee kanneen haya fudhate dubbisee haya mee itti laallaa jetteen haate intala tana guyyaa waxiqqo bulte booda namni biroo fuudhe ati wanni silkii qabattee bisii tana fuudhuudhaami eekamo jaalaltee hariiroon jaalalaa haa cimtuufiimi intala namni biroo gooshaa jala kaayyate silkii tana hagu qabdamu ni rabbeshe jettee bilbiluu qab badadhamaa as booda wanni silkiin tun silkii tee keessa teessuuf maa sirriidha ajandaa godhadhaa waan kana silkii dhalaa silkii teessan keessa jirtu dhalaa heerumtee jirtu jaartii namaa wanni qabatanii teessaniif hin jirtu diilee godha ani sinirra tana ajaa'ibsiif isiisan hoggaa heerumte yoo isiin wallaalte abbaan manaa gizee isiin heerumte guyyaa aruuza seenurraa silkii na tara qabsiisi jechuu ni qaba osoo aruuzni gal silkii masmara haaree bitatee hisha qabaachuudha qaba ajandaa godhadhaa laala namni yogguu fuudhaa deemu silkiin jaartii tiyya takkaa bitu eega sibira dhufteen baa tabittee alatti itti kannitee miti tabittee alatti itti kannite siifi jarri kaanis tokko siifi jarri alaada walusanis tokko kanaaf silkii dubarti amma yommaa fakkeenyaaf yarma keessatti shamarree teenyaaf yoonni gargar ba'u silkii sheekootii faadha qaban silkii sheekootii fa qaban sheekootiin shamarran kana ta'amiirranii faadha qaban kaatee amiirrummaan tun heerumti sheekootiin durumaanuu ni fuunaaf silkii isaanii qaban amiirootiin dhiiraatiis diin waliin dalaguu waan jiraniif ni fuunaaf hin qaban eega heerumanii dubartiin diin kaddamuu dhiisuun sirrii miti kan akkasiisanoo kaatee yogguu hayxe sheeka silkii tanarratti kaateet itti dawwalti waan nu ajajuu barbaaddan silkiin duraanii san tagaafa dubiraati tun ta'amma abbaa teega abbaa manaati tanarra na harkattan sheeka jechuu ni qabdi ifamu ifaam kanaaf shamarreen teenya haati manaa takka silkiin dhiiraa ajandaa godhamee wanni nama dawwalamuuf hin jiru ta dubiraa bichaa miti jaartiin namaa takka silkiin dhiiraa yogguu irra dawwalamtu maa jaartii namaa silkii qabaatee gaafi yogguun isa dhabeen isii irra dawwalaalleen akkuma beek shariika kiyya yoo silkii isaa naa dalaguu didde ta jaartii irratti hin dawwalaanii takka kanaaf kuni baaba bal'aadha ajnabiyyi eeggadhaan isiniin jaatee moontaan ifirraa hiidaniimi rabbi nu haatiisu rabbi nu haatiisu yaa rabbi nu tiisi yaa rabbi nu tiisi ramadaana rabbi nu irraa haqiiba halkan 28 irra jira akkanaami warra halkan leeylatul qadri waafaqame rabbi nu haa taasisu du'aa itti haa jabaannu umma isini galee du'aa itti haa jabaannu beela hawaasaa tanu jirtu tana du'aa itti haa jabaannu dargaggeessa keenya manguddoo teenya naggaadee teenya shamarran keenya awwan keenya du'aa itti jabaatuudha qaba idaas waa'ee nabii Muusaa nabiyyallah Ibraahiim nabiyyallah Yuunus kaaseetiin ture asittiis kaasuun raafichin godhamu waan karaan isaanirra gartee ba'uuf nabii Ibraahiim alayhi salaatu wassalaam hogguunii fi jarri kaafiraa taaboota isaanii jalaa caccabsee ibidda darbuu deeman Jibriil